Wasaya wadja, wasaya ngwadjadja, wafanya nayi, ala kulli hal. Wamwapare, namwapare, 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 wadje wazine watowe ze hamu walo nizo. Namwapare, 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 namwapare. Namwapare wadje wazine, watowe ze hamu walo nizo. Sha mkomori hamba ukaya, ya homo hudja hadja. Hauka wana wahafa pia kudjaridjila tangani. Kamna ushinda mwane nasi boko ko makoshi. Namwapare wadje wazine, watowe ze hamu walo nizo. Utsinenge bure, utsinenge bure, be nyora yahaho yo mbi boko ko makoshi. Leo ridja ruhezi zele djimbo. Tsiniyenge bure, tsiniyenge bure, ba inu nde bahata hangu, e nyora yandza ya ndjema. Ah, ah, ça c'est chaud. Mes très chers. Les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Bo Mauli, amtsona hama ngawana furaha na raha. Namdje rizine wa mtsudje, ritowe ze hamu zilo morohoni hatru. Ntsi yambu kamili. Tsi mtsuduni, tsi mdjwani habari. Himarandzi, awe urongowo we mumdahupvi woshele katsuzisiwa. Ho mdjini hatru Mtsudje. Ah, marahaba kwezi. Ah, ok, trende. Pvala be hambu irende. Ntsi yambu kamili, ridjiliwa ni msiba mhuu. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Izo kweli ba hanta nono ye matsozi ya sandi sumshinda. Saba yatsilile. Mutse. Hayi, apvanu ngwandzo kene matsozi yanu hata ndi. Si ye matsozi hatru ya humu, e makati wananyasi warujuruhilwa, ne mwana hawo. Mnyezi Mungu wingu djuwa kausise adhabu yahahe, ngutsodjo sisa kauso mdji uwo, ne région iyo. Ye kause mbandje uho kanga mhalilawo esho ngaisho. Ibo, bali nyina roho mbi, bali nyina roho mbi, subhanallah. Hayi, apvanu bo swaba hungu halilawo ende niko pvanu mbuto za mwana muyi. Ngamdzihaliliyao, ngamwonao kamtsu mrabwe hanyu anyi. Ah, trende bo mdzadze. Baada ya mwadjiliwa no mswiba mhuu. Ridjiliwa ni mswiba mhuu. Sha wona mwana ya ridjila uzadeni, bweni maulida ho mdjini Ikoni. Ye pvala ila hadisa kweli bo maulida huwadjila ho zadeni, kimsinadi? Ndjadja nhudjile mswibani. Tsidja nhudjile uzadeni. Ferme-moi. Ah, bo sha uzade ngodjofanya, ko wodja mwindji no kotsorenga mndru. Ah. Ngarishukuriya uhudja uliyo uzade wowo ni maulida. Hayi. Ya shukuriye uka, le bala pvala djiri, ndrongoo, ala kulli hali. Yo tsi nde daula haki itsahwao. Ye wewe yankila moya haho daula ya haki sho hindri. Daula haki zo ndrongoo ndjema, za uka wandru waenshi ndro. Ngwandzo udjuse bahari djuma, udjuse bahari djuma, djufumo. Mutse. Yapvo yo ndengwe na Mngu nandze kanga djao ya hurohore, tsena kanga hurohorao na hurohore haweshe, na ono wanaho, na fumani, na haina mndru mtsudja ya hushangiriyao. Chaque jour qu'on dort, on se réveille. Il y a de nouveaux dossiers. Voilà. Apvanu kweli bo maulida la hakika Mngu, owa mtsudja wopatsa diende. Bo wa mtsu, iyo ndengwe, hauka wana hatru wahafa, kapvatsi mndru mumhambu, ya rudjila tangani. Mnyezi Mungu yeka urongowa nde heli iyo. Yewa, pvala bo swaba hu Mnyezi Mungu arongowa. Kana urudiya sise aya umswahafu timu. Apvo raha ngarimwambiyaoni. Apvo ye adhabu ya hadja idja. Eni yaliusa ngudjo lwariya. Bado lo karisikiti heri wone ngaridjo ufanyadje. Rike pvadzima nawe zadjiri harumwa entsi ya mbu. Kurantsi olaba. Kurantsi. Itsi daba. Mutse. Renge mnguna tsori, mruna tsora uni, ezirundrao. Apvo raha ngarimwambiyaoni. Madizo kaza nyumba kazidjaka usiwa. E aru ya hapvo dju. Ngamdjo hamba rimwambiyani. Yapvo ngamwelewa kawe mwanadamu muyi. Tsika hudja ni mferesheni bo wa mtsudje. Sha pvanu bo maulida ngotsofurahi bure na zinu zidjiro mahalani piya. Harumwa emidji piya pva yavurwa. Mnyezi Mungu akaubalele bali lwa mwereni bo wa hambu. Hauka nyi nde mwahimiliye le bali ni mlishangiriyao. Ngarishukuriyao. Andapvo rizambao hadisi. Ratsuhufa, ratsuifwa ni mwana, ratsuifwa ni mndru koko. Ye situation kayitsi nyangu. Emesha ho wa Komori, si ndere yamenya owasi, haniya mbi na roho za pewu. لا حول ولا قوة إلا بالله. Mnyezi Mungu yeka urongowa ndeheli inu. Leo ngaridjo hutrinya Shingereza, you very strong. Marandzi, bo Swaba, rambiye heli Mnyezi Mungu yaka urongowa ba utsosale sele linu. Yasise baya, ipande sha baya, heni mwanadamu ulo na hikma. Yadjeleze kange bidori rutadize ndrongoo rilo nizo. Apvo nge nyi mashababi wa Mitsudje mwa miliandzali, nanyi wadjomba, nanyi wadzadze, nanyi wababa. Mtsifedje ze mfiyo zo wana hatru. Athumani yarihuliliya. Sha Mnyezi Mungu ngotsodjoka hudja yamdiviliya, yaridiviliya, uka nde mwendza amri. Ye baada ya Mnyezi Mungu yasarongowa bo Swaba ho, zidjadja taka urongowa. Eya nutsi nde madhwamana, watso waadilifu wanu ndo warilima ole balinu. Ndzo nende na hadisi mi na we rangu. Harimwa wana quelques minutes. Izo wadjo zamba nde mafundi, makorompi, majasusi. Humiliation. Mnyezi Mungu hatimizo mswahafu. Amba لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه كما يحب لنفسه. Ah, ye fasira wende ni bo mnyawe ba ndjelewa. Wana ishi Arabu she dziro nami. Kana hamini mdzima harumwanyi. Ah, d'accord, mashallah. Mais ata yenda simba? Ndasi mesilamu. Kana hamini mdzima harumwanyi. Tsi mpaka mrandze mwananya mandele andziza nafsi mo yaha. Ye babu aya iyo ni heli we tafsiri, wo ndo mfano urinika harimwa hadisi inu. Eni yakahambiya wandru, zike mfano, hazihantsi harimwa mswahafu. Kana urudiya sise aya tsena. Inu nde heli Mngu yeka urongowa. Bwenge, yo tsi nde namna yo wana bwana, ndo kana baraka, tsi nde heli yo. Mngu kana urongowa mwishe ho mbinguni yeke yakaze kiliro yambe dja uno. Yapvo bahe investiture ya Azali yakandze ifanye bahe shaka shende. Investiture ya Azali, yandzo yaifanye nenu wana hena kwa kwambare, siyo. Yetsu yengenda, neza djiri zinu. Yandisa Mitsudje ngendawo. Ngeyandisiza mwe Hambu, ngedjo hisizo Hambuni. Eka ngehisiza Hambuni, ngehisiza mdji wa Mitsudje. Ah, nyinyi ngamdjibiwao sha mimi, ntsuamini kapvana nu kheri. Na mwane ne mdjizi kazi kazo ndrongo ndjema, Mnyezi Mungu hadjo kazi viriliya, harimwa daraja, ya ukaya viriliya ya ihifadhi. Ah, yapvo le 26 mai, ngapvo shorenga. Ele 26 mai, namlinde zidjoka humdjiriyani tsena bo wa Mitsudje. Hauka karina udja pvanu ridja rimdjuliyeni tangani, ridja rimdjuliyeni uzadeni. Nambe, ngapvo shorenga. Amroho yapvo. Omongo shihari matabu. Tsoridunga hata ruhumu ze damu. Mwapvira mwe hamba si maisilamu. Matungu ya duniya kori djulo tabu. Kala mundru hafuna tamu. Kosha baki hata ze milamu. Le twaifa loli ndjiya damu. Pvo ritsona omili ya tabu. Utsirumilwa. Kashudja odjidailiya. Narime nkonyo ndzima. Mwenda Mola ngudjo raniya.